Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi unammineq malinnaaffigisarput pissanganaqqisoq IT-79-ip Nuumminngaanneersup aamma Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup unamminerat maanna ingerlaqqippoq. Dommeri Rasmus Johansen siggarpoq. Dommerioqatigivaa Joshua Poulsen ungataata tungaani nakkutilleeqataalluni. Marius Jeremiassen. Marco Leibhardt periarfissarsiorpoq. Pinnattuutsiarallan Hans Karl. Piareersimanngitsoortitsigalluinnaqqissaarpoq. Karl Louis Sandgren. Tassa Nagdlunguarmiut sissuingassaasa ilaat inissamik annertungaatsiartorsuarmik pisariaqartitsinngillat IT-79-ip isimmitsillaqqissortai. Hans Karl Berthelsen taakku ilagilluinnarpaat. Aamma tassa. Aqissiaq. Gabrielsen isertitsivoq Nagdlunguaq siuartillugu. Taanna angajorujoq. Aputsiaq. Aputsiaq Gabrielsen. Ja. Nagdlunguaq pingasoraarluni siuarpoq, IT-79 marloraaqqasoq suli. Pissanganaallak. Qanittuararsuullugit umeroornermi Nagdlunguarmiut unammisatik assersuiffigivaat. Suu. Qeqqa suliunni angunngikkaa qanillisaqattaartarlugit. Gideon Kleist arsamik illersuillaqqittarami, taamatuttaarlu aamma iippoq Kaali Lund Matthæussen. Siulliuniunnerminni uani ima. Ulloq orluffiusoq aamma allarterneqalerallassooq. Hans Karlik Larsenillu siulliuniunnerminni arsaq qulaatigoratsiaq. Tamarmik arsaq nakkukkamikku kinasumik nikorfanersoq. Aap. Arajutsisoorunaramikku. Aamma timersortartarpalaartumik taakkua ilassipput kingorna. Aamma arsarnerup iluani pingaaruteqartartoq eqqarsartaatsikkut qaqisimanerusutut misigisimaneq. Qallunaatoorlugu psykologiskimik taasagaat taanna aamma apeqqutaasartorujuuvoq eqqarsartaatsikkut qaffasinnerulaartutut inissisimasuuneq aamma pingaarutilerujussuusarpoq. Minik Amundsen. Minik aamma ukiorpaalukasinni isikkamik arsaattartuuvoq, siornatigut aamma peqatigiiffik, timersoqatigiiffik Nuuk arsaateqataaffigisarnikuuaa. Tassa immaqa oqaatigeqqilaarsinnaavarput ima nunanut allanut sungiusaasoq, kalaallinut nunanut allanut sungiusaasoq René Olsen. Tamaani timersortarfimmi Illorsuarmi isiginnaaqataasarmat. Qularnanngitsumik arsartunik pikkorissarpassuarnik toqqagassaqarluarluni, tamaani isiginnaartarpoq. Aamma nunani tamalaani pissutsit amminerumaalissappata Nunanut allanut unammiartoqataasinnaanermut toqqagaaratarsinnaaneq sungiusarusussutsimut sunniuteqangaatsiartarunarami. Tassa maanngaanniit tusaasagut assut nipitupput, sukataarnerup pianik iligiit imminnut oqaluuttaqattaarnerat nipitoorujummik ingerlanneqarput. Kassannguaq Zeeb maannakkut isersimaqqilerpoq. Tamarmik tamaviaarsuarput. Joo. Arsaq nalorninaallattumut inissittorlu tamarmik tunniutiinnarusuttortaqanngillutik arsamik siulliuniussuaqattaarput. Hans Karl Berthelsen. Arsamik akunnattoortitsiallattoqartoq nipitalersugu nilliarrakkaangamik. Suu. Lars Erik piumasaqarpasikkaluarpaa frisparkertinneqarnissani. Kisianni nammineq balancinik kateqqisuttoorunaramiuk attorneqarujussuarunannginnami. Aap. Dommerip taanna nalunngilluarpasippaa. Rasmus Johansen aamma isikkamik arsaattarpoq. Immaqa suli aamma utoqqasaani akuullattaasarluni. Suu. Aamma illuatungaaniittoq Joshua Poulsen. 1990-ikkunni Aqissiap sukaruttornerani. Arsaatillaqqissut ilagilluinnarnikuuaat ungasissuseqaqqusaasoq. Atorneqanngimmat uani Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqissaaq. Hans Karl arpalersornissamut inissaqarluarpoq. Taamaasigaangamiuk sakkortuumik isimmissinnaasarlugu. Aqissiaq Gabrielsen. Tassalumi isertillugu. Aputsiaq. Aputsiaq. Ateriingajammata arlaattooqqikkaluarpakka. Aana utertinnerani. Aputsiaq qeqqanooriagaa Brian Geislerip peeriarnerani iluamik aqinngitsooramiuk imminut moolertoorpoq. Nagdlunguup ippassaq målinik marlunnik siuarnermi kingorna ima ajorsarnikuupput, ullumikkut eqqaamalaartussaassuaat timikkut eqqarsartariatsikkullu piareersimaqqissaarnissaq naak siuarsimagaluarlutik. Tassa ippassaq aamma eqqaamaniarpaa Team Timeouternerup nalaani Niels Thomsenip arsartuminut oqaatigigaluarpaa nattoralik aallartilluanngujoortutut inissisimaleruttornerani aallartisinnaveersaartariaqaraat. Suu. Taanna iluatsinngitsoorpoq. Takussavarput uani IT-79 aallartisinnaveersaarluinnarsinnaaneraat maanna mumereernermi. Akunnattoortitsisoqartorlu nipitalerlugu paarlatsissamaasut nuannaaqataasarput. Isersimasut paarlatsissamaatillu tamarmik sukasimaarput. Roar Bernhardsen. Arsamik ingerlatsiniarnermini akimmisillatsiarneqareersoq. Sinaatungaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartittussanngorpoq nukaata. Brian Bernhardsenip. Ungasissusereqqusaasoq IT-79-ermiut. Tikereerpassuit aatsaat arsaq aallartinneqassaaq. Aqissiaq Gabrielsen. Kaali Lund Mathiussenip kingulliulluni arsaq attorsimammagu sinaatungaaninngaanniit IT-79 arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Takanna Minik Andersen. Kaali Lund Mathiussenimit. Uani. Nå. Nissumi illuani, isikkami illuanik aqqutaluigamiuk. Taamaasilluni Naluara orluarsinersoq imaluunniit eqqorneqarnermini annernersoq. Kisianni qularnanngilaq aningaatsiartoq. Suu. Ippassaq Malik Mikaelsen ajoqusernermi kingorna IT-79-imi målimiittuusinnaajunnaartoq. Aamma ullumikkut målimiittuusoq. Unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaariataassagaluarpat IT-79 maluginngitsoorsinnaanavianngilaa, kisianni isersimaannarniarpasippoq, kisianni takanna aquilluni singernini misilittaqqaalaarpaa. Kisianni tusianniinnaq pissutigalugu akunnaattuugallattaalissappat taanna mianersorfissartalerujussuuvoq IT-79-imut. IT-p arsaq iluatsinngikkaa, sinaatungaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartittussanngorpoq. Arsarneq taamaanngissappat minutsit ikiliartoqarnissaannut IT-79 pilersaaruteqarpoq. Gideon Kleist timini atorluni arsamik illersuillaqqattaqigami. IT-79. Tassalu Nagdlunguaq unioqqutitsivoq. Aappassaa. Aamma takoqqipparput. GTO-p qanoq timini atullaqqittigisarnera arsarlu sinaatungaanut anivoq. Brian Bernhardsen. Tuannerulaaraluarluni assalu inissilluaqalugu Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Teqeqquanut sakkortoorujussuarmik inissilluarlugu aajuna. Kakkaak. Tassa teqeqqarpiannguanut inissillugu isertippaa. Målit pingasut futsalip iluani allanngupallassinnaasarput, taamaattumik eqqissiallannissaq Nagdlunguup mianersuuttariaqassavaa. Aajuna. Kakkaak immaqa unammersuarnerit ippassaq aallartinneranniit isertitat kusanarnersaat. Tassa. Taamatut oqarsinnaavugut. Aajuna isertitsereersimasumik periarfissaq. Tunniussimasinnaagunaraluarpaa aamma Marco Leibartimut. Målit nikiallassimammat inissillualaarlugit. Kassannguaq Zeeb arsamik aallartitussanngorpoq. Marco Leibart. Mumereernermi Nagdlunguarmiut iserpaassuk. Tassalu unioqqutitsinerit pingajuat Nagdlunguamiit piliarineqarpoq. Aappaat. Kaali Lund Mathiussenip taanna arsaarsinera frisparkiutut naluneqarsimanngimmat nalunaarsukkat nuitsiarmat takuarput Nagdlunguup unioqqutitsinerni kisinneqartuni piliaasa aatsaaginnaq pisoq aapparigaat. Arsaq qilaamik tummat sinaatungaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Kassannguaq Zeeb. Hans Carl Berthelsen. Tassa Nagdlunguup måliminnik illersuilluarnerat assut massakkut ersarippoq. Aamma piareersimalluartut timikkut malunnarpoq. Kassannguaq Zeeb isertitseriarsinnaavoq uanngaanniit. Arsalerillaqqittarpoq arsaq isigaanut tipunngasutut ittuusisaramik Aassannguaq arsamik ingerlatsileraangat. Suu. Minutsit 13-it sekundillu. Brian Bernhardsen periarfissarsiorpoq. Aamma periarfissarsingajalluinnaqqissaarluni. Tassa mumereernermi, aallartilivinnermi titartakkat atorlugit, arsarfiup titartagartaa atorlugit Nagdlunguarmiut oqaloqatigiikkamik arsap sinaatigoorlugu ingerlattaqattaarnissaani tunioraateriaasissartik eqqartorpasillugu. Taannaannguatsiarpoq aatsaaginnaq iluatsingajalluinnaqqissaartoq. Tassa Nagdlunguup arsarnini iluatseqqasorujuuaa taamaalilluni aamma målinik pingasunik siuaqqanerit pissusissamisoortutut isikkoqarpoq. Hans Karl Berthelsen. Minik Amundsen. Hans Karl Berthelsen maanna periarfissarsiorpoq. Iseqqaarsinnaavaa. Mikael. Nissi saamimminut inissingajaaviqqagaluarlugu. Kaali Lund Mathiussen sukataallaqqeqigami. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik una kinguneqarpoq Minik Amundsen. Arsamik aallarusserialersumik timini atorlugu uani aajuna Bo Bernhardsenimik sammiimmat. Tassalu IT-79-ip unioqqutitsinera siulliunnguatsiarpoq. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Talerpimminik tamatumuuna Lars-Erik Reimerip iluatsingajalluinnaqqissaarpaa. Suu. Unammissussat tulliit tassaapput K-33 Qaqortoq aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq, taakku nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissapput. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsinngujoq. Aqissiaq Gabrielsen arsamik ingerlatsivoq. Kisianni IT-79 sassarterluni akornusersuilluarniartorujussuuvoq. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tassa ullumikkut unamminerup aappassaani Nagdlunguaq arsariatsiminnik pitsanngoriaateqarput. Ima aamma isumaqatigiissutiminnik eqquutsitsillutik massakkut ingerlarpasipput. Team timeout. IT-79-iminngaanniit piumasarineqarpoq. GTO-ni. Minik taava taakku pauseqqareertut. Taava sinneri sukataapallarallaat isersinnaassapput taakku tulliit. Anguniarsarisaarput massakkut 12 minut tamaat. Pressi ilaa. Pressi. Naap. Taakkuinnaanngorallarluta taava qasusut taava tulliit taamatut ingerlaqataaqqillutik. Massakkut ikannermut. Pressi. Arsilaartassami qanillinerulaarlugit. Aap. Ataqatigiinnaat massakkut nanini ajoratsigu ikannermut. Tassa Kassannguup una oqaatigisaa isersimaqatigiit sivisunerulaartumik isersimaqatigiittarnissaa immaqa imminnut nassaarilersullu nutaallu iserlutik. Taanna ilisarnarpoq imaat futsalimi peqataasarnikuulluni imaat ingammik immaqa qanormaa sivisunerusumik sungiusaqatigisarnikuusat isersimaqatigisarneri sivikippallaaraangami imminnut nassaarineq ajulertarami. Nagdlunguaq pingajussaa mumereernermi unioqqutitsivoq. Marco Leibart arsamik aallarusserialersoq Miilu Mathiassenimit naallerneqarmat. Tassa aamma Kassannguup eqqaavaa, minutsit 12 kingulliit anguniartariaqarlugit. Aamma tassa. Periarfissarujussuaq Marco Leibartip pissarsiarigaluarpaa. Ajunngivissumik. Centimeterit immaqa marluk pingasunnguanik. Suu. Arsaq ilummoornerulaarsimasuuguni isiginnaarissatut isikkoqaraluarpoq. Aamma måli sannerutaa aqqusaannguatsiaramiuk. Sinngitsuulaaraaginnarpoq. Bror Bernhardsen. Hans Gerdip iserteriaraluarnerpaa, qeqqanooriaraluarnerpaaluunniit taanna nalunalaarami. Maani. Arsaq sinaatungaanut tanivoq. Tassa IT-79 uani unamminermi angummateqqissappat piliarineqartut siunertaqarpalaarnerusariaqassagamik. Brian Bernhardsen isertitsinissamini periarfissarsigaangaluarpoq. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq, IT-79-ermiut arsartuisi ilaat eqqusungarsinnarlugu. Arsaq animmat. Nagdlunguup arsamik ingerlatsiniarnera arriiliallalaartutut isikkoqarmat IT-79-ip assersuiniarnini iluatsisimaarnerorpasilerpaa. Suu, aamma immaqa IT-79 allaanerulaartumik eqqarsarsinnaannguatsiaraluarpoq taakkua minutsit kingulliit eqqarsaatigalugit måli arlaqartunik kinguaqqagami. Marco Leibart. Målimiittuusumik assersuarneqarpoq. Tassa sukataarrattorsuupput. Arsaq tulliani unippat immaqa orluffiusi ilaat tallarterneqaqqaalaarumaarpoq. Tassalu IT-79-ip unioqqutitsinerisa aappaat pivoq. Brian Bernhardsen qaangeriarniarsaralugu uani. Taanna eqqartorneqarsinnaavoq ilumut unioqqutitsinerunersoq. Ila. Balanceerutipajaareerluni niveriartortoq. Suu. Carl Lewisip attorujussuanngikkaluarpaa. Assut timikkut unammersuarneq uani massakkut unammisuni pileqqavoq. Nagdlunguaq uani unamminermi ajugaassaguni. Taava unammineq aamma neriuuteqarfigisariaqagaa tassaavoq aqagu IT-79-ip Nattoraliullu unamminissaat. Suu. Tassani IT-79 pointinnassappat, naligiinnassappata imaluunniit IT-79 ajugaassappat Nagdlunguaq semifinalimut angunnissaminut suli periarfissaqassaaq. Kisiannili unamminerit tamarmik naammassippata aatsaat Carl Peter Stridtip målit uniulaannguarpai. Attoqqissanneqarsimavorli. Kisianni aqagu namminerit unnukkut nalunaaqutaq qulingiluat missaani immaqa, qulit missaani naammassippata aatsaat paasinarsiumaarpoq. Kikkut arfininngorpat semifinalemi unammiumaarnersut taavalu aamma normu syvanngorniuttussat normu femminngorniuttussallu eqqarsaatigalugit puljaqatigiinngitsut normu tretut normu firetullu inissikkallarnikut unammeqarpata inissinniunnerni kikkut kikkunnut unammiumaarnerat paasinarsiumaarpoq. Minutsit quliujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. IT-79-ip unioqqutitsinerisa pingajuat. Suu. Aajuna Kaali Lund Mathiussen naallerneqarami. Toqqaannaq iserteriarneqarsinnaavoq, Bror Bernhardsen toqqaannaq muminnissaq sioqqullugit isertitsinikuuvoq, misileqqippaa tamatumuuna måli toraarpallaarnagit. Tassa unioqqutinneqartut kisinneri IT-79 pingasoriarluni unioqqutitsisimavoq, taamaalilluni aamma Nagdlunguaq aamma pingasoriarlutik unioqqutitsisimallutik. Dommeri siggarpat aatsaat aallartissaaq, dommeri oqaloqateqareerpat taava dommeri siggarpat aatsaat aallartinneqarsinnaanngussagami. Kassannguaq Zeeb. Oo. Arsami paarsillaqqissorujussuusoq suli. Takuaq. Unioqqutitsinerit sisamaat IT-79-imit piliarineqarpoq, Kaali Lund Mathiussen arsamik aallarusserialersoq. Asserneqarmat. Minutsit kingulliit qulingiluat amigaataaginnalerput. Minutsit kingulliit qulingiluat, qulaaluat arfineq sisamat. Niit. Niit. Kassannguaq Zeeb illuanut saallaataa isertitseriarsinnaasutut isikkoqaraluarpoq, qanoq tikissimaneqanngitsiginini aqagutsigunaramiuk. Suu. Soorlu uku arlaannik iliuuseqartariaqalerunaraluartut IT-79 angummanniassagunik. Tassalu team timeout atorsinnaasartik atoreerlugu. Minutsit kingulliit takuummateriassagunik takussavarput powerplay atoriassaneraat, aajuna isertitseriarmat periarfissannguleraluartoq. Lars-Erik Reimer isertitseriaraluarluni iluatsinngikkaa. IT-79 aallaqqaataani. Tunniunneri. Bo Bernhardsen. Lars-Erik Reimer målimiittuusup asseqqarluinnarpaa. Bo Bernhardsen, ja, Brian Bernhardsen. Iluatsinngilaarpaat. Kakkaak tamaviaarsuarput arsaq. Siulliuniuffigisarpaat. Suna tamanngua sakkugalugu. Suu. Killissarpiarpiaani. Frisparkiunngilaalaartumik. Iliuuseqarnikkut. Arsaq siulliuniuffigineqaqattaarpoq. Arsaq ilaammut tummat. Sinaatungaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfineq-marluk sekundit 32 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Unioqqutinneqarlutik kisinneqartut IT-79 sisamariarlutik unioqqutitsisimasut, taava N-48 pingasoriaannarlutik unioqqutitsisimasut massakkumut. Tassa målini nikingassutaasut suli pingasuupput. N-48 siuaqqasoq. Tallimaarlutik. Muminnermi tamarmik marloraaqqanikuupput. Mumereernermi Nagdlunguaq pingasoraarpoq. Aamma mumereernermi isumaqatigiissutitik eqquutsillugit aallartikkamik. Aamma sukataarnerulerlutik, timikkut piareeqqanerulerlutik Nagdlunguukkut aallartikkamik taanna iluatsilluarlugu målini marlunnik pingasunik isertitsinikuupput. Marluk. Marluk. Aputsiaq Gabrielsenip isertippai. Taava pingajuat Lars-Erik Reimerip inissilluaqalugu isertillugu. Aajuna Karl Louisip isertitseriarnissaa periarfissaq måli napasuat eqqutsiaannariarlugu arsaq anivoq, ussersoraluarpoq målimiittuusup attoqallassimagaa. Dommerip aalajangerneq nukillalaassutigerpasikkaluarpaa. Minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Arsaq piipallaannarneqarpoq. IT-79 siumut ingerlassinnguulermat. Hans Karl Berthelsen. Saamiminut inissippaa. Tassa. Tassalumi tassunga inissikkuniuk. Ja. Hans Karl tassa. Saamiminut inissikkaangamiuk. Målernissaanut ilimanassusaa annertoorujussuanngortarpoq. Team timeout Nagdlunguup piumasarivaa. Tassa minutsit suli arfinillit sinneqarput, målini nikingassutaasut allanngoriaannaapput unamminerup suli naammassinnginnerani. Taamaattumik taanna sillimaffiginiannguatsiarlugu Nagdlunguarmiut team timeoutimik maannakkut piumasaqarput. Atuuttusariartigit. Isersinnaasut maani. Tamakku stressimut pulajartuaarpugut pisariaqanngitsumik. Ila niaqqutta nassatarinissaa pingaarutilerujuuvoq. Taavalu qasulaarneq atuleraluarlugu isersimaninnarneq taanna akisunaartoorsinnaavarput. Kukkunerit kukkusartagarinngisagut tunniussinerlunnerit takussaaleriartormata pikani piareersimanerusariaqarpugut. Ila taavalu inuttatta qaninnera taanna allanngortinnagu tunuarteriartuleratta inissaqartillugit arsartikkiartuaalerpagut. Taamaammat qanilleqqinniartigit ila piareersimalluta naammassiniartigut minutsit ittuaraapput. Aamma paasinartorujussuuvoq Niels Thomsenip arsartuminut piumasarisaa. Suu. Tassa qasujartuaarnermi una qaratsap timillu suleqatigiissinnaanerat tammariartulaalertarami taanna Niels Thomsenip malugisimallugu arsartunut oqaatigivaa. Tassalu Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Taavillugu aasiit Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa. Suu. Målit nikingassutaasut marluinnanngoraluartut ilaqqipput målit nikingassutaasut. Lars-Erik Reimer suli sukakkaluttuinnarpoq. Powerplayernialinnguatsiarput IT-79. Suu. Aaqqanngitsooruna Karl Louis atissallugu angumeriнаveeraa. Powerplay maannakkut aallartippaa tassalu. Tassa. Isertitseqqingajalluinnaqqissaarput Aputsiaq Gabrielsen. Ullumikkut isertitsingajalluinnaqqissaarmat. Nagdlunguarmi taa. Ullumikkut assut Nagdlunguarmiut arsarluarput. Uani sukataarnerup pianik ima imminnut ajattaattuuleraluarput kisianni arsamut siulliuniunnermi. Aap. Arpariarfissarsiniarnermi sammissaannerit atorneqarput. Taamaalilluni Marco Leibhardt aamma sukataaqigami. Suu. IT-79-imi nummer 9. Rasmus Johansen eqqissisaqqaalaarpai unitseriarlugit. Arsaq IT-79-imeersunik attoqqillanneqarsimavoq. Taamaattumik teqeqquaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tallimat sekundillu 45. Amigaataalersut N-48 Ilulissaninngaanniit arfinileraarlutik siuaqqasut, IT-79 Nuumminngaanniit pingasoqaqqallutik kinguaqqasut. Tassa. Tamatumuuna katerpimminik Lars-Erik Reimerip arsaq eqqorluarpallaanngilaa. Kisianni ippassarlu unamminerit aallartinneranniit arsaattartut arsalialuit takullattaavugut nissuminnik illugiinnik isimmitsisinnaalluartut. Suu. Taanna aamma assut nuannerpoq isigalugu. Immaqa ilagiit tamapajaamik illugiinnik isimmitsissinnaasunik atuisut takuagut. Suu. Arsaq sinaatungaanut anisinneqartorlu nipitalimmik ilaasa suaartaatigerpallattarpaat. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput. Suli minutsit tallimat immaqa sivikitsutut isikkoqarsinnaagaluartut. Suli tupinnartuliortoqarsinnaavoq. IT-79 arsaq annariataassaguniuk inissipallannissani pisariaqartissavaa. Tassalu Nagdlunguaq arsamik maannakkut aallartitsissaaq. Nukingernaveersaarpoq aamma Niels Thomsenip taanna eqqaasitsissutigigamiuk team timeoutertoqarnerani. Ulapippallaarnaveersaarnissaq eqqaasitsissutigivaa. Arsaq anivoq. Lars-Erik Reimerip siumut tunniuteriakkani iluatsinngikkuulaaraa. IT-79 powerplayeqqillutik aallarteqqipput. Minutsit 1 sekundit 25 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa Nagdlunguaq uani unamminermi ajugaassaguni suli semifinalimut angunnissaminut periarfissaqartussaalluni. Tamarmik sukataaqigamik iligiittullu suliaq naammassisaalluni arsarluarnerpaamik aamma toqqaaniarnissaq toqqaasussani imaannaaniarunanngilaq. Suu. Kisianni maani eqqaasinnaavarput Hans Karl Berthelsen IT-79-imi taavalu Nagdlunguarmiuni Lars-Erik Reimer. Ja. Taakkuupput iligiinni qitiusutut inissisimangaatsiartut. Brian Bernhardsen. Minutsit pingasut sekundillu 35 amigaataapput. Carl Lewis. Oo, isertitsivoq. Torrallalluinnarlugu Carl Lewis. Målmandiusoq. Naa. Målmandiusutut vestilik. Aap. Ima isertitsivoq. Minutsit pingasut målinik kiassutaasut marluk. Suli qulakkeerneqanngilaq Nagdlunguup ajugaanissaa. Aajuna isertitsinissamut periarfissaq nutaaq. Marco Leibhardt. Gideon Kleist. IT-79 isertitani ataatsimik ilassappagit. Pissanganaqisumik una unammineq naammassineqarniarunarpaa, una isertitani saap periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Powerplay iluatseqqasutut ippoq. Arsaq sinaatungaanut titarnermut tunnganngitsoq Carl Lewisip aallartimmagu Nagdlunguaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Dali Lund Mathiussen. Isertitsivoq. Tassa. Kakkaak sakkortoorujussuarmik isertitsivoq. Immaqa. Naarfilisinnerani qanoq piaq. Aajuna. Aamma teqeqquanut inissilluartorujussuuaa. Immaqaana Lars-Erillu teqeqquaneruillaqqinneqqusaanniarlugu unamminermi. Tassani Lars-Erik ajugaangallarpoq. Suu. Minutsit marluk målinik kiassutaasut pingasunngoqqipput. Nagdlunguup pointit pingasut qulakkiinngujoorpai. Carl Lewisip aninnerani. Tassalu aamma målinik kiassutaasut marluinnanngoqqipput. Minik Amundsen isertitsimmat. Tassa suli qanorsuaq pisoqarsinnaavoq, suli 2 minut 22 sekundit amigaataapput, målillu marluinnaat nikingassutaasaqattaarlutik. Minutsit marluinnanngorput, IT-79 suli powerplayerpoq. Isertitseriarnissamut periarfissarsinngujoorput, aajuna immaqa nanginneqarsinnaasoq. Aajuna. Paareqalerarnera. Målimiittuusup. Mianersuuttariaqassavaa aqujaarpallaarnaveersaarnissaq. Hans Gert. Ammaateqqavoq, ammaateqqavoq. Aajuna. Aamma. Tassani. Minutsi ataaseq. Arsaq attarneq sekundillu. Uatsiaraluarpoq. 30. Minutsi ataasiinnanngulerpoq unamminermi piffissaliunneqartumi målinik kiassutaasut marluk. Aajuna isertitsinissaanut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq Kaassannguaq Zeeb. Hans Gertip tunniuteriakkani sakkortunaalaaramiuk Kaassa inorsilaarlugu. Minutsiinnannguaq. Paatsooqatigiipput. Tassalu isertitsinissaanut periarfissarsilluartoqarluni. Periarfissarujussuaq Minik Amundsenip atorluanngitsoorpaa. Minutsi ataaseq sekundillu tallimat. Immaqa TV-kkut isiginnaartut nikuillattaallutillu aamma pissangaqataapput. Suu. Nagdlunguaq sinaatungaaniit arsamik aallartitsissaaq. Sekundit 56-iinnanngorput. Aajuna isertitsinissaanut periarfissarsingajalluinnaqqissaarput, qasulerneq aamma malunniuteqqasoq malunnarsivoq. Suu. Arsaq. Sukkassuseq tamakkiiunnaarpoq arsartuni arlalinni. Hans Karl Berthelsen. Målit uniulaarlugit. Sekundit 37-innanngorput. Kaali Lund Mathiussen. Aajuna isertitsinissamut periarfissaq. Maanna nammineq Carl Peter Stridtip aatsaannguaq iserteriaannarsimasinnaagaluarpaa. Hans Karl Berthelsen suli isertitseriarsinnaavoq, aajuna periarfissaq. Takkutingajappoq. Sekundit 10. Tassa Nagdlunguup pointit pingasut pissarsiarivai. Una uniorneq qungujutalersinnaavaat. IT-79 tassa powerplay iluatsinngujoraluarlugu aappaatigut aamma isertitsivigineqallattaaramik. Sekundit ataaseq arsaq tulliani aallartippat dommeri sillassaaq. Tassalu unammineq naammassivoq, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. IT-79-imut arfineq-marloraarluni ajugaavoq, IT-79 tallimaraartoq. Aajukua. Lars Erik Reimerip torrallaavillugu isertitaa. Målitseqeqqarpiannguanut. Kinamita arsarluarnerpaatut toqqagaassava? Lars Erik Reimer uanga eqqoriarsinnaavara. Tassalu Lars Erik Reimer uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq, toqqagaasutullu akissiarsiassanik maannakkut tigussavaa. Tassalu Nagdlunguaq pointinik pingasunik pissarsivoq. Suli semifinali qulakkiinngilaat aqagu IT-79-ip aamma Nattoraliup Paamiuninngaanneersup unamminerat aalajangiisoqataasorujussuuvoq. Tassani unamminermi Nattoralik pointimik annaasaqassappat Nagdlunguarlu Nagdlunguaq semifinalimut angunnissaminut periarfissaqassaaq. Kisianni unammineq tamarmik naammassippat aatsaat isertitat pointillu kisinneqareerpata tamanna paasinarsiumaarpoq, aamma aqagu unamminerit tamakkerlutik naammassinissaasa tungaanut malinnaaqqikkumaarpugut. Unammineq pissanganaqqisoq malinnaaffigereerlugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammisut aallartittussat Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma K-33 Qaqortuminngaanneersoq aallartippata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiit malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarlunik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.